Katukad ti Basol. Tinapalabas, agpampanunot ni Ligaya iti siled anakay pupukan na. Malagip na ti panangtung panido na kankwana. Ngem, tagisam-itan na dayta. Gaputa na saya at timutibo ti balasang iti dayta ngay naramid na. Impakamumot ni Dona tinatakwatan na. Ani Ligaya, ket pudno abalod ni Don Juan iti hotel na. Nagsangsangit ni Joy, gapu iti danag na iti inada. Nakunamot ni Tata Amancio, ngawan sa bali apangikamangan da iti parikot da, no saan at inamarswa. Nagkararagda nga rod, ket indaulwan ni Joy. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Awan ko mati kay buwis sa biyag. Diyos ko. Itulok mo ko mangagragsak kami. Pamilya. Babaan. Ti panaglalangan. Kan panagpipinatag mi. Ititong kalmaysa. Ipaangag mo ko mati araraw mi. Diyos ko. Daytoy. Tikidawan mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Abay. Huston, Joy. Di ka nagsangit pa. Joy, limlim tagsamot ka na iti matam. Gapo iti pa nagsangsangit mo. Ala, Joy, apo. I-relax mo lang dayta panunot mo. Laglagi pa. Nasiglat tayo amin. Kat maispal tayo ni nanang yaw. What? Apong. Ikarigatan tayo ng ispalan ni Auntie Ligaya. Joy, Kan ituloy tayo lattatag karalag. Tapnawan da ka sa mapasamak ka ni Auntie Ligaya. gusto ni Adeline. Agkararag tayo latta. Dayta, di kasamayan nga intay aramidan. Anak ko. Sige, tinasaya at kat agmerienda tayo pa'y. Amen. Amen tayo kat saan nga nang nangan. Kasano tayo nga napig sa nga lumabuan no, saan tayo nga mangan. Sige, dagimay. Hingkay mangisagana iti tarao na pagsasangwan tayo. Nay! Ay! Madam Margarita! Si Kamot gayam day ta nakatugaw ditoy. Ngaytay ko pa'y lakit kitaan. Nakatalikod ka nga main, madam. Iso ajak nakita ti rupam. Pimintas ka mat, madam. Anya? Anya ti order mo, madam. Kape, wano tsaa, wano juice. Kayat ko ti mango juice. Sige, madam. Inak nga rod mangisagana. Ni Donna. Sa dino ti ayan na. Awan, madam. Napantimulong para iti pagsayaatan ti ilay. Anya ti kayat mo asawan. Timulong para iti pagsayaatan ti ilay kontra ka ni Don Juan Amayor. Anya. Kontra iti mayor. Wan, madam. Bilibak nga rod ka ni Ma'am Duna. Among ka di, madam. Edi damaw. Ay, saus. Nagalas ati ugali ni Ma'am Duna. Permi, madam. Nung inan-anusak. Nung ita, ay saus. Mayatan, madam. Amunan a panunutan ti pagsayaatan ti pada na atao. Ha. No, si ka, madam. Medyo kagura na ka. Wen. Amok dayta. Ngamin, di mo kano amo nga ipatagdiinam, madam. Nga iso tinangisikugkan ka iti siyam abulan. No awan dinam, awan ka mo dito'y lubong, madam. Ha. Iso ano kayat mau nga ipatag na ka ni Ma'am Dona?
Ipatag mo mat nga umuna ti inam. Kasta ti kunana. Inggatangan ka iti kawas. Kan aminan ang masapsapul mo, nanang. Day, itaman pa'y anak ko. Kan saan mat anas kan kanyak ti kawas. Tada kawas ko. Saan man, nanang? Sukatamon dagiti daan akawas mo. Kan gimatangak pa'y iti adu agatas mo. Kan aminan ang masapsapul mo. Anak, Nanang, adda ka di saksakitan, tinakam mo kanyak. awan anak ko. Iba't patag kaunay. Iso nga awan gabuna. Nga agsakit tinakam ko kan ka. Agyamanak no kasta. Ala, mabiit laeng tayalaan ka iti merindam, anak ko. At daingyag itay ni Banay, apansay. Kadyak pa'y kinan, tanang anak ngamin iti nalang takamutay. Sige, nanang. Taisimpak dagiti ginatgatang ko, aparaken ka. Margarita, anak. Anya ti pampanunutom dito'y paraangan. Ni Astor, nanang. Apay, ti asawam. Kasla nagbalbaliwan. Mas daawak itinasauna kanyak. Nga anya, anak ko. At ti mansyon nga ipapaaramid na para kanyak. Kat agpaay kada kami iti anak ko. Makilanganak kano iti nasaya at kanidona. Tapno naragsak kami nga agina. Wen, anak ko. Nasaya at launay dayta nga imbagaken ka, ti asawam. Nanang, Nabayag, asaan mo anak ka din na ti anak mo. Iso nga ita, taadan ti anak mo. Sulnitam dayta, anak kurangam. wen, nanang. Naragragsak kamatlaang, no kasta ti mapasamak, anak ko. Lola! Ha, Ni Donna. Adda kayo gayam dito'y ayan ni Lola, Mama? wen, iha. Nangyagak iti masapsapol na. Oray siya, Mama. Masapsapol amin ni Lola ti adda iti daytoy asupon. Iha. Agyaman ako na ikan ka. Gaputa oray nagkurangak kada kayo kan ni Lolam. Kat saan mo abinaybayan ni Lolam? Iha, pakawanin na kuma. Ta sa anak anasayaat nga anak kan ina. Mama, Ngam, ikarik, iha. Agbalinak itan a responsable kada kayo kan ni Lolam. di ka agpatingga iti sarita, Mama. Ipanaknak mo iti aramid. Oh, adto yan ti inumon tayo at ubog tinyog. Anak, apok. Agyaman kami, Lola. Adto'y ti paraken ka, anak ko. Agyamanak, nanang. Adto'y may ti paraken ka, apok. Agyamanak, Lola. Maragsa ka na kunay. Gapo, tamakalangan kayo adwa. Sige, nanang. Di kagdanag.
takanayunan mi kanido na ti umay ditoy. Well, Lola. Mama, kaano ti sumaruno ayo umay mo dito eh? Inton ka ni kadwa nga aldaw. Okay, umayak tumat. Sige, katagan-anad kayo akanayon, wan. Wen, nanang. Mangayab ka iti kaduam dito'y balay mo, nanang. Siya kung ti makaam mo iti sweldo na. Saanan anas kain. Ngamin, adda ni Banay. Tunggal Sabado, umay dito'y ayan ko. Kat ilaba anak, kan agdalos dito'y balay. Ni Banay? No kasta, isulaangan titang danak. Sige, makaamo ka, anak ko. Inakto kasaritan ni Banay, maipapan iti dayta abana. Talaga nga do ti pulis iti Ruarte Hotel. Sana ka makastrek. No makastrek ka, talaga paltug ako ni Don Juan. Sana bali na may sagmak ka. Basta sana may sagmak ni Boy. Jak ipalubos asumuko ni Boy ka ni Don Juan. Hoy! Anya ter aramidam ditoy ha? Itay ka pa yan nakatakder dita? Katang-tangadam ti hotel? Ha? Pumanaw ka ditoy? Umadayawak basit ditoy. Nga magpaliiwak na ta. Si putak ni Boy. Tamangan mo sumuko ka ni Don Juan. Sana mapalin. Uray ni Ligaya. Sana naman siguro nga itulok asumuko ni Boy. Boy, Arson, jak kayat nga gunay kayo ajak maamuan. Nang runakan ka, boy. Tatang, Wan, Uncle. Di ka ko magdarasudos, boy. Sursuruam ti agkalma. wan tatang. Laglagi panyo kuma. Nga ado ti pulis iti hotel. Akas iti nakuna ni Donna. At da pulis iti tunggal kadsaaran. Nakabantay na iti tunggal agdam ti kadsaaran. Tatang, Wan, Uncle Dingas. Agtungpal kami itibilin mo. No panunutan na bag. Awan sa bali ang makaispal kiniligaya. No disika, boy. kastama ti pampanunutek, tatang. Ngam delikado matlaam, Uncle Dingas. Husto ka, Arson. Tasaan tayo nga amono anya ti pampanunutan ni Don Juan. Ngem saan ang mabalin nga agbayag ni nanang abalod da. Wen, amok day ta, boy. Ngem saan mata mabalin as sikat ti kasukat ti wayawayana. Amangan no patayin na ka ni Don Juan, boy. Sige, rumwar tayo. Kat adda papanan tayo a lugar. Mapan tayo ijay, tapno makapagpanunot tayo anaimbag. Presko, ijay adiso. Sige, Uncle. Sige, mapan tayo, tatang. Guardia, kumusta niligaya? Tsaka mo, Apo Mayor, nakaturog samat. Tawan ti mangag ko, akarasakas iti unag. Bantaya manaimbag, ha? Wan, Apo Mayor. Sika ti madaksan kanya, iti kanito ang makarwar iti siled ngayon na. Wan, Apo Mayor. Ikan nyo latay ti taraon na. Tadyak kayat amatay ita niligaya. Saan pa'y nga ita ti ipapatay na? Maawatak, Apo Mayor. Natulnog ka, pulis. Di kagdanag. Ikang ka iti bonus. Agyamanak, Apo Mayor. Banay, saan ka din imay ni Ma'am Ligaya? Manungal daw, adyak nakita. Saan pa'y mat nga imay, Jonas? Apay ngay.
Kuna namat nga inaldaw nga umay. Kastamat ti kunana kanyak. Iso amas dawak mat, tawan mat man. Sige, mapanak man ita ija hotel ni Big Lord. Tamuak na napan ijay. Sino a Big Lord? Ni Don Juan Big Lord, tiawag mi kan kuana. Ay? Sige panay, mapanak ita ija sentro. Sige. Ada ka di pagatang mo? Awan. Sige. Igatangan kalatan itinaimas at tinapay. Ha? Saanan? Isupay ti ibayad ko. Amom ngamin, Jonas, agur-urnungak. Taplanok tag negosyon to. Siyempre, dakil apunan to dayta. Ay, ang imsan kumot nga ipabayad kan ka. Itad ko alibre. Ha? Wan, ipasigurado kan ka anaimas to tinapay ti gatangat. Sige Agyaman ak nga rudno kasta, Jonas. Makapabangar iti daytoy adiso. Un nga agpaiso, Uncle Dingas. Itala nga imayak iti daytoy adiso. Uray siyak, boy. Sige. Lumangab tayo pa iti presko nga angin. Agrelax tayo pa. Tapno inton madamdama. Makapagpanunot tayo anasayaan. Oh, Jonas. Adda ka, Mert. Wan Big Lord, kumusta kan? Nasayatan ti sakak. Awanen parikot. Makapana ko ni jay munisipyo. Nasayat no kasta Big Lord. Kat, kumusta jay farm? Nasayat but Big Lord. Ijay kami nagtrabaho. Awan parikot. Sana pale. Tanwad da pang ibaunak kada kayo, paayaban kayo at dagos. Wan Big Lord, kastat ikaw na ni Ma'am Ligaya. Ay, wan gayam. Manungal daw asaan mi nakit kita ni Ligaya. Saan matin nga imay di farm, Big Lord? Ha? Saan ka di nga imay dito yung hotel mo, Big Lord? Saan? Ang mga nagsakit. Nagagatlaw na yung aming nagtrabaho ijay farm, Big Lord. Kasta ka di? Sige, Jonas. Da kayon ti makamu ijay farm ko. Ikatenyo no adag sadot-sadot at trabahador. Ha? Dayjay aligaya kat agraraman. Kaya't na nga agawin ti farm ko. Ngam di na mabalin nga ramidan dayta. Awan sa bali nga agtagikuha iti farm, no di siyak lang. Big Lord. Isuasi ka, Jonas. Saya atem ti agbantay iti farm ko. Nalawag? Wen, Big Lord. Pala. Agsubli ka ni Jeff Farm. Kat bantayam dagiti agtrab-trabaho ijay. No adda makita masadot. Ikatemon. Nalawag. Wan, Big Lord. Nukas na. Remuarda boy, antidagimay. Undo na. Mapanda ka no i-relax buwa sa ete panunod da. Tapno makapanunod da iti osta. Ay, sayang. Jak ida na abutan, tasi muro takuma. Isuda ang kanodo na. Isuda nga talo. Kasta ka di, auntie. Sa bagay, talaga ang nagrigat ngamin ang panunutan. Noan niya tirumbang ang mapasamak. Magmagnan ti aldaw. Kat amangan noan niya ti aramidan ni Don Juan kin ni Nana Ligaya. Ay, uwan nga rodi Narigat nga ilibas ni Nana Ligaya. Tanagado a pulis iti unag kanruar ti hotel. Uwan nga rod. Ngam, adda na panunot ko nga aramidan, antidagimay. Tapno makaruar ni Nana Ligaya. Ha? Padasak nga isingasing kin ni Uncle Dingas.
Anya tinapanunot ni Donna nga isingasing na kanidinggas. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.